Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсене патриотла воспитани парса ӳстерес тӗллевпе йӗркелекен оборонӑпа массӑллӑ спорт уйӑхлӑхӗ пуҫланчӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫак ӗҫе чи малтан кӳлӗнекенсен йышӗнче республикӑн муниципалитет пӗрлӗхӗсен канашӗпе Шупашкар район администрацийӗ пулчӗҫ. Армспорт енӗпе республика турнирне ирттерчӗҫ вӗсем. Шупашкар районӗнчи Атайкасси шкулне алӑ вӑйӗпе кӗрешекенсен турнирне яш-кӗрӗм кӑҫал тата йышлӑрах пуҫтарӑнчӗ. 170-е яхӑнах. Ӑмӑртусем Ҫурҫӗр Кавказра терроризмпа кӗрешсе паттӑрла вилнӗ Николай Поручиков майор ячӗпе иккӗмӗш хут иртрӗҫ. Вӑл шӑпах ҫак тӑрӑхра, Сархурӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Кунти шкулта вӗренсе тухнӑ, лайӑх спортсмен пулнӑ. Мӑшӑрӗпе хӗр пӗрчине ӳстернӗ. Шел, тӑван ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗшӗн унӑн ҫамрӑклах, вӑтӑрулттӑрах пурнӑҫран уйрӑлмалла пулса тухрӗ. Вот Коля шкулта вӗреннисем, ун ачалӑхӗ пирӗн куҫ умӗнче иртсе кайрӗ веҫех. Вӗт ҫав самантсем яланах пирӗн асра вӗсем. Шкулта чухне мӗнле пулнӑ, шкул пӗтерсен ҫара кайса килнӗ. Кайран милицинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫак турнира эпир пӗлтӗр пӗрремӗш ҫул пуҫларӑмӑр, кӑҫал иккӗмӗш. Эпир ӑна ӗмӗрех ирттерсе пырасшӑн. Вӑл пирӗн тивӗҫ тата вырӑсла каласан традицине кӗнӗ ӑмӑрту тесе йышӑнса хӑварнӑ эпир ӑна хамӑр шкулта. Николай Поручикова халӑх манмасть. Турнир йӗркелӳҫисемпе унта хутшӑнакансем ирсӗр тӑшмансемпе кӗрешсе пуҫне хунӑ паттӑр ентеше тирпейлесе пытарнӑ Сархурӑн ҫӑвине ҫитсе килчӗҫ. Палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Кашниех самантлӑха шӑп тӑрса пуҫ тайрӗ. Николай Поручикова асӑнса ирттерекен турнира яланхи пекех чаплӑ лару-тӑрура мӑнаҫлӑн уҫрӗҫ. Чӑваш наци телевиденийӗ ӳкернӗ «Живи, помни» фильма ҫамрӑксем экран ҫинчен куҫ илмесӗр пӑхрӗҫ. Сывламасӑр тенӗ пек итлесе ларса ентешӗмӗрӗн паттӑрлӑхӗ сапалакан ӑшпиллӗхе чуна хывмашкӑн тӑрӑшрӗҫ. Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ Анатолий Князев тӑван ҫӗршыври мирлӗ пурнӑҫшӑн хӑйне шеллемен паттӑр умӗнче пуҫа тайса ӳсекен ӑрӑва унтан тӗслӗх илме чӗнсе каларӗ. Анатолий Пантелеймоновичӑн тӑрӑшулӑхне тивӗҫлӗ хак парса Афган вӑрҫинче аманса сусӑрланнисен Пӗтӗм Раҫҫейри организацийӗ хӑйӗн медалӗпе наградӑларӗ. Тухса калаҫакансенчен кашниех республика шайӗнче ирттерекен турнир пирӗн малашлӑхшӑн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Кунта пурте пӗр ҫыхӑра-ҫке-ха. Спорт та, тӑван ҫӗршыва юратма хистекен ырӑ вӑй та. Пӗрлешлӗх пулмалли, патриотизм та, ҫав сывлӑхла пропаганда тума, спортпа ӗҫлемешкӗн пӗр-пӗринпе курса, савӑнса и паллӑ ӗнтӗ ҫав паллӑ ҫынна Николай Поручикова манса кайманни питӗ паллӑ. Алӑ вӑйӗпе кӗрешекенсен хушшинче вара ӑмӑрту хӗрсех пычӗ. Хӗрсем те каччӑсенчен пӗрре те кая юлас мар тесе тӑрӑшрӗҫ. Армрестлингра халсӑр ҫынсем кӗрешеймеҫҫӗ. Кунта ӳт-пӳ пиҫӗлӗхӗ кӑна мар, характер ҫирӗплӗхӗ те кирлӗ-ҫке-ха. Ҫак турнир вӑл оборона массовый уйӑх пуҫламӑшӗ пӗрремӗш турнир пулчӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫак шкул ачисене тата малаллах спортпа туслӑ пулма чӗнсе калатӑп. Тата ҫак турнир яланах кашни ҫулах пуласса шанса тӑратпӑр. Ӑмӑртусем каҫченех пычӗҫ. Ҫӗнтерӳшӗн 163 ҫамрӑк кӗрешрӗ. Тӗпрен илсен республика тӗп хулипе Шупашкар районӗнчи шкулсенче вӗренекенсем. Хӗрӳ кӗрешӳре шӑла ҫыртса тенӗ пекех чемпион ятне вара Вӑрман Ҫӗктер шкулӗн армспортсменӗсем ҫӗнсе илчӗҫ. Вӗсем турнир кубокне тивӗҫлӗ чӑннипех. Пурне те ҫӗнтерсе абсолютлӑ чемпион Шупашкарти 59-мӗш шкулта 10-мӗш класра вӗренекен чӑн-чӑн пӑхаттир Антон Ширшов пулса тӑчӗ. Кӳкеҫри пӗрремӗш шкултан килнӗ Наталья Пыркина вара хӗрсен хушшинче чи вӑйли. Парнесене Чӑваш Республикин муниципалитет пӗрлӗхӗсен канашӗ, Барс спорт клубӗ, ытти спонсорсем пачӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем те, ҫамрӑк спортсменсем те Николай Поручиков ячӗллӗ турнир ӗмӗрӗ вӑрӑм пуласса пӗрре те иккӗленмеҫҫӗ. Эпир манмасан паттӑрлӑх нихӑҫан та манӑҫмӗ. Ҫапла пултӑрччӗ.